Kia ora koutou e te whānau and once again nau mai, haere mai and welcome here. Um, welcome here to our little uh, nau mai, haere mai, whakatau mai. Um, and to those of you returning, hoki mai. Uh, this is just a little clip to say once again, welcome here, looking forward uh, to the journey ahead with you, taking the next step. Um, this here is just a little clip. Uh, maybe I might like to invite you to uh, say a little bit about yourself, why you're here. We all know you're here to learn te reo, but share a bit about your journey, where you've got to so far. Um, you can do your pepeha, your mihi mihi, whatever you like. Just put something in here so we can all get to know each other. Um, you, if you're a bit too shy to do that, um, put it in writing and put it put it in the um, comments below. So nō reira, e te whānau, um, tēnā koutou. Ko Te Umuariki mei ahau, nō Tūhoe, Kahungunu, Ruapani, a me te ao Pākehā ōku tīpuna e mihi ana ki a koutou. A nō reira, tēnā koutou. I whānau mai au i Ōtautahi, i tipu ake ai au i Te Waipounamu, i Porirua, i Kāpiti hoki. Kei Paraparaumu au e mahi ana, e noho ana, ā, he kaiāwhina ahau i te reo Māori, he pouora hoki mō te kawa oranga. Ko te mea tino pai ki ahau, ā, ko te manaaki tangata, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Nō reira, nau mai, haere mai, whakatau mai nei. If you've got a waiata, pop a waiata in, but this is your time to have a little say, a little bit about yourself, what you've done and your journey, but you just do what you want to do, okay? And like I said, if you don't want to, just um, put it in writing. Anyway, perhaps I can help you, perhaps you can help me, perhaps you and I, we can help the others. Māku rā pea, māku rā pea, māku koe e awhi e, ki te ara, ara tipu, māku koe e awhi e. Looking forward to meeting you uh, over the next few days in our webinar, our four 90-minute webinars, and uh, let's, let's see how we can help each other. Nō reira, once again, welcome. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, o tēnā tātou katoa. Tui! Kia kaha koe ki te kōrero i te reo Māori. Kia kaha ki te kōrero te reo rangatira. Hei konei rā, look forward to meeting you.